Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai keru keu zie 19 tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Manipur ge kakleube lam gene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne nzenai hemamai ge high level security meeting hero kedibe Delhi gene bam de lei, zai chige Manipur ge CAPF companies kecham cham rengeume je langgai si dai ra hangge kamkeu gai kakdai lei ze kacheu lei. Zaine Manipur kakleube patbe bam ge centre gene CAPF companies kecham cham sipai pebau rengeume je langgai si dai ra hangge kamkeu gaibe ruage sipai 5000 riagume je langgai dai gu lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Jiribam District Relief Camp gene ngkime mina 6000 chipau ruagene poine 30 puinung 30me je Kukime gu hênamkiangna sipaime ne nîm tat lu ze deiche ndibe lam gene protest tew ze security forces chige kereime sipaime benai protestersme kakge kakebuakbe kedibe pat ze protestersme mina 100 je chige kereime sipai security forcesme ne kapchat ni lei ze kacheu lei. Zaine Manipur University leisiki ge kaketheime leisiname ramme ne du justice pei ra hangge kie ze demand tew ze protest tew lei. Zai chige leisiname ramme ne protest tewbe ge Manipur gu Governor Lakshman Prasad Acharya benai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh mi teleu lube ze du hemi ne ru de lei ze sa lei. Zaine Manipur ge kakleube lam gene Jiribam Mandal ge du Bharatiya Janata Party, BJP gu office bearers mina 800me ze du penui ta bam gene sau de rabe resignation peiwang de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Imphal West benai Imphal East District ge curfew kaibe ziegene leisiki school ramme ze nam ze kamto ndo hang ze nemai keru keu hezie 19 dam mai ge du nam ze kamto gu rei lei ze kacheu de lei. Zai Manipur kakleube patbe bam ramme ge curfew kaibe ramme ze nzenai keru keu hezie 18 hemamai ge lat kai dai nde lei ze acheu. Zaine mobile internet data service ramme ze du nam ze kamtobe ramme ze lat kai dai nde lei ze kacheu lei. Zaine Delhi ge kahebabe gene ka ze tingkai siabe ze mai kat ge ngkeu cigarette kia 49 ntim kam lube benai nzua de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu heturam kidilangbe Supreme Court ne Delhi ge chuna ting ge ka ze kahebabe gene tingkai siabe ziegene class 12 riâ kechangbe school leisiki ramme leine ze nam ze kamto nde ra hangge order pei gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu heturam kidilangbe Supreme Court ne Delhi ge class 12 riâ kechangme ge kaketheime gu school leisiki ramme leine ze nam ze kamto nde ra hangge ranggaibe ze ndamai tingmui ge class 9 riâ kechangbe kaketheime ramme leine gu leisiki nam ze kamto nde ra hangge kamkeu gai nibe chang gene lei. Zaine anui Nagame gu sipai National Socialist Council of Nagaland Khaplang Young Aung, NSCN-KYA kiangname bau ne sipai kahechibe mina 200 peireime je lu kakedaibe ge training peibe ze peiluai de lei ze kacheu de lei. Zaine ka NSCN-KYAme ne sipai 200 peireime je kahechibe lu kakedaibe za Myanmar kedei Sagaing Region ge langgai rabe benai Eastern Nagaland benai Arunachal Pradeshbe bam kecham cham ge operate tew ndo rabe hanggene lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam gene entomology gu scientist Doctor Manha Bhattacharya hangge du hetu hi i kaksangbe Agriculture Extension Scientist Award henai kum tingkum 2024 gu ngau de lei ze kacheu lei. Doctor Manha Bhattacharya hangge Agriculture Extension Scientist Award henai kum tingkum 2024 gu hetu hi ngaube za agriculture benai entomology tei nto ra hanggene pelung kai ze tâtewbe ziegene lei ze sa lei. Zaine Assam Cachar District ge ziemmena siame suitewme ne tattibe ntakmai tingmui ge heka zuabe peuki gu kecharangkâng 4,50,000 riagum ze suitat ti de lei ze sa lei. Zaine Assam Guwahati ge du nzenai hemamai ge Assam Police sipaime ne mâ kahegame zai ziemmename je sui ze duaitewme mina 200 je nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge kakeleube ze tew nsau gai ra hangge Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS me ne nzenai keru keu zie 18 hema mai ge BJP menai Indiaram ge government tei nsapme ze, zai centre ge besuitewme ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS me ne Jiribam District Relief Camp gene ngkime mina hangseruk, chipau ruge mpuimi mpuinung hangchum zai napoine hangchum ze Kukime gu hênamkiangna sipaime ne nîm tat lu ze deichen ndibe lam ge du penui lungsiabe sam sa gai de lei. Zai Manipur kebambe tak Indiaram gu Union Home Ministry ne pie gai lube chang ge, naka Manipur ge kakeleube kachibe pat kakedaibe lam gu cases kechum ze pie ze kemet ra hangge National Investigation Agency, NIA me dage nzenai hema mai ge pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Punjab State gene hebi langpatbe ramme ze sia lei ze, ziemmena ge kieme ne penui lungwang chang mak ze kakeleu de lei. Chirunne mak ze tew ze bambe state kena Nagaland benai Arunachal Pradesh ge Punjab gene hebi langpatbe ramme ze sample pie gai ze, ziemmename ramme tew ra hangge sia lei ze kacheu de lei. Zaine Punjab government officialme ne du Arunachal Pradesh, Karnataka, Assam zaine Nagaland ge bamme ze Punjab gene hebi langpatbe ze ziemmename tewdau lak lei daze ndaigum tam mei hebi ze bambe tak ze lia gai ra hangge kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zaine pe kage Punjab gene Dimapur, Nagaland benai Assam ge tettibe keru keu zie 12 mai benai 13 mai ge hebi quintals 11,241 langpatbe ze du hebi gu sample quality ze sia lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze wagons 18, quintals hebi 23,907 ze du mâpui ne tew nsia ni, zai fortified hebi ze du pelui de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge kakeleube lam gene Delhi ge du ngkime ramme ne Jantar Mantar ge protest tew de lei. Manipur ge kakeleube lam gene ngkime ramme ne Delhi ge Jantar Mantar ge protest tewbe gene ngkime mina 300 riamme ze nîm ni de lei ze sa lei. Zai chige protest tew ra hangge ngkime bau ne latkaibe ze Delhi Meitei Coordinating Committee, DMCC menai Manipur Student Association Delhi, MSAD zaine Delhi Association of Manipur Muslim Student, DAMMS zaine Nupi the Women me ne organize tew gai kau lei ze kacheu lei protest tew ra hang. Zaine Congressme ne nzenai hemamai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je Manipur kakleube patbe bam ge namai keu Parliament session bam makbe suage tebeitew wang gai ra hangge kanneu de lei ze kacheu de lei. Zai Home Minister Amit Shah ze petâ bam gene sau ze resign tew nde ra hangge kie ze demand tew lei ze kacheu lei. Zaine Baba Siddique je kapchatbe lam gene gangster Lawrence Bishnoi sipeu Anmol Bishnoi ze du United States gene nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai neka custody California ge teiwang gai ze Anmol ze lamui lei ze kacheu lei. National Investigation Agency, NIA me ne pe kage Anmol Bishnoi bambe bam ranggai beime hangge â kecharangkâng hetu hi award lak 10 pei gu lei ze kacheu de lei. Zaine Kailash Gehlot, former AAP gu leader zaine Delhi gu minister ne AAP gene sau lu ze tettibe chângge, nzenai hemamai tingna ge BJP ge herua gai de lei ze kacheu lei. Kailash Gehlot ne Delhi gu cabinet gene tettibe kerukeu zie 17 ntak mai ge petâ bam gene sau lu ze resign tew ndi de lei. Zaine Kailash Gehlot ne Atishi gu government kangge bambe ting ge Delhi gu transport minister ta bam pung kau lei. Zai United States kedei gu president peu Joe Biden ne Ukraineme je Russiame peireige Americanme gu kedeu kedeu kapdau duibe long range missile kap kai ra hangge lun gai nde lei ze kacheu lei. Russian lawmakers ne sa ze aipau kamkeu gaibe zene nting ra hangge rang gai ze kedeirei ge herei kedibe pakechumbe Second World War ze patdau dui de lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena chi ra hangge kenangbe, mâ kechime ne rang ze, tingmuî ge, zei rabe hi zei mak, zei nchui mak zaine zei rabe riâ zei chang makbe kau dage, milung kanggibe rarit, heart attack ze pat ra hangge seu lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge, channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina, like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze, nang kangme du seu le ra hangge, share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.